Я теперь, сегодня я самый счастливый. Мы с тобой Так? И я пришел тебя послушать. Но ты за словом в карман не лезешь. Хуже меня. Уӕ бон хорз нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Аивадон къорд Прогреди ӕрбахуыдта уӕ абон ирон ӕвзаджы аив касты бӕрӕгбонмӕ. Хетӕгкаты Къостайы уацмыс Сидзӕргӕс рӕнхъытӕ ма уӕ исчи хъуыды кӕна? Кӕд бакастыстут фӕстаг хатт Гӕдиаты Секъайы уацмыс Азау? Джыккайты Шамилы Хъодыгон зӕд та уӕ дисы фтауы? Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты намыс, Ирон дзырд нӕ Иры цӕсгом. Иры сӕйраг горӕт райгондӕй ды кадджын лӕджы ном хӕссыс. Алкӕддӕр зарын дӕу мӕн фӕнды, акӕн дын ӕмхъӕбыс. Мах дын ысгуыхт лӕджы фарнхӕссӕг ном, уӕгъды нӕ радтам, нӕ зон. Скодтам фашистӕн бырстӕн ам кӕрон, фесты сын азых зындон. Уалдзыгон Теркӕн йӕ уылӕнтӕ цырд размӕ ку фехсынц сӕхи. Сомбонмӕ афтӕ куы уаид дӕ цыд, хъӕрыс дыууыл дӕхи. Ӕз, ӕз иронау адӕмы тыххӕй мӕ цард дӕр ратдзынӕн, мӕ цард! Ӕз та, ӕз мӕ уд дӕр ратдзынӕн, мӕ уд! Люди, я для вас живу! Что вы так раздухарились? Иу дам мӕ зарӕг кӕуӕгау фӕкӕса мийаг, Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Зӕлӕг къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъусид мӕ кӕуын хъӕлӕс.